Hei! Ada di sana duduk, tadi ada. Tilem Kajeng. Ané kawastané Tilem Kajeng. Apa namanya Tilem Kajeng? Tilem pinaka bulan mati, pinanggal Bali. Pinaka para lima Batara Siwa, pinarewah kalinatan Siwa. Disubané ada ané madan tilem, ada terus ané madan kajeng. Ada ané madan kajeng, ya? Bener. Kenapa dengan kajeng ada, nah? Kajeng itu pinaka kemunculan dari kesadaran diri, buta kemelah segala. Oh, marah. Marah, kenapa, nah? Bener. Menganggap pembelaan diri dan menganggap pada madan amerta, seluruh kendaraan. Iya. Bukit pisan, gitu kan. Itu ada kosong, itu ada madan isi. Itu. Itu ada kosong. Itu ada isi. Ngalih keharmonisan. Oh. Sangkana aku ada madan mulat sarira introspeksi diri. Mulat sarira. Sangkana di petoyan Tilem Kajeng ada nyemadan nika kan baliasa utawi nika wanya. Oh, wanya-wanya. Nah, kéné nah. Nanang nak suba merasa yén déwék malu nang ngerasang pakéh kéto. Bener. Nah, jani nanang. Yén ini pakéh tulung. Bang jak mewakili titi, wong ada anu sudah. Bener. Itu lah. Bener. Ngidih Ida Bali Asa untuk introspeksi diri, mula carita, sangkaning bangun ke suci dah. Sangkaning kita kalau itu pertama kita buana, ya, kita di negara, di Bali Asa, nak sing dadi. Oh, gitu. Bener. Nah, sing ada tadi. Ya, nanang urip, anu, anu, bener, sing bener, sing anu bener. Waduh, cara raga jani sing gitu. Watone gawa raga gumi. Di sekolah akara geni surya candra. Akara geni surya candra. Bener. Apa sing semane ngono? Suksmane boya jaga dia. Sing jagane. Akara geni api. Api. Api suci, bener? Bener, api suci. Bener. Dan ini kita. Yang mana kita dari Mangarto, ini sing betul, bener Mangarto. Oh, anu kata teh, kasih mangan lawan. Sangkaran nidani dagangan uli. Lakara geni surya candra, pinaka nunggalé panca maha bhuta. Panca maha bhuta. Dalam pasang Siwa kalawan Buddha, Surya kalawan Candra, sangkaran ada terus kalawan Kawerti Marga kalawan Werti Marga. Nah, nah, kan kita jani lah. Jani boleh digerak kepada sampun betul, betul, betul. Oke lah. Benar. Oke, oke, oke. Ini boleh digerak, ini karena kita bakal mana presiden sana, nah, ini para suami istri. Cuma benar saya, berarti kata kenapa? Benar. Oke, kan, nah. Kalau jam ini, yang ini, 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 lah. Gedé batu. Lain senjata. Beri sampun saya, jani segitu. Jani nana semenaka. Nana para krama istri, para krama anak, pada presiden, jani mereka semenaka. Nah, Ya, usir lah. Asal masih tetap di belakang obor. Tapi di belakang. Nggak kelihatan. Daripada kéweh mana? Om Puja Dewi Durga. Wari Wija. Riwus aku anu ngalakaken bayu sakti. Angadeg Ongkara sentaring angga sarana. Riwus ngadeg aku ring dados patut. Sinembah aku dening I Buta Bregenjong lan I Buta Liling. Wus ngadeg aku ring margi liya. Sinembah aku dening I Buta Tiga Sakti. Wah, I Buta Pangadeg-adeg. Wah. Oh, sengaja aku ring. Anda main. Oh, Durga Dewi ring pangaskaran. Ini cuman ya. Oh, lihat, lihat sini. Lihat. Duduknya. Jangan, jangan maju. Jangan maju. Jangan maju. Seru, seru. Peluk ibu, peluk. Enggak, udah di belakang. Peluk ibu. Aku adalah Sang Hyang Murti Sakti. Oh, aku Sang Hyang Siwa Sakti. Sang Hyang Ganu ring Sakti. Sarwa Déwa. Di tengah-tengah, ya. Kalau yang tadi bagus, nah, di sini bagus posisinya. Aman. Sang Hyang Nawa. Iya, memang gitu suara. Karena kan pakai topeng. Sang Hyang Siwa ring Siwa Dwaran. Sang Hyang Nilakanta ring ceceding lidah. Sang Hyang Surya Kumar ring Nétran Tualé. Sang Hyang Durga Déwi ring Maring Abet. Wénten panih. Murdaning senjata. Jenar warnanya. Batara Wisnu. Angaksaran. Tumbang. Cakra senjatane. Ireng. Ida Ratu Ayu, yang melinggih paring papasaran Ida, Ida. Ngedasin saling jaga-jaga. Ring panimalan panca manungsa. Ida Nglebur karo malone ning jagat. Wong tani-tani dah. Men kengkenang, kengkenang, nanang lautan, lautan. Apa to, Nak? Yang oleh-oleh kemungkinan apa? Pinaka siswa. Ampun, ampun. Ida Betara, urusanak balung jerawatan, manut Ratu. Oh, jani, oke, oke, oke. Aku sambut. Oke, nah. Angin kapal jani melitus. Tuh, balik. Oh, ini dia naik, naik. Oh, dia naik. Oh, manjat, manjat. Tuh, video itu. Oh, sekalian lari. Ini di pojok, jadi sekarang. Tolongin, tolong, tolongin. Lah, mati. Jaga-jaga dini lu, nyapa orang mundur, nyapa. Sareng sami nuju genah ring Pura Dalem. Ngiring mangkin sareng sami. Nuju genah ring Pura Kukus arung ganane. Yang. Ambyakta majempol. Cahya pipih putih. Mapukabana rambut puyung makariyo. Iya, iya, kadén, iya, kadén, kadén apa? Kadén apa bolon sing guling? Ambyakta Iya, iya, kadén, iya, kadén, kadén apa? Kadén apa bolon sing guling? Ya, ya, kadén, ya, kadén, kadén apa? Kadén apa bolon sing guling? Jaran putih masih subat banyu, masih subat banyu, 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 jaran banyu, banyu, jaran putih, jaran putih, kadang gedé kecaburin, kadang gedé kecaburin, kadang gedé kecaburin, larang, lé, lé, larang, lé, lé, larang, lé, lé, larang, paling gedé magulung, paling gedé magulung, kata tadi jaran putih, jaran putih, masih di rumah, di dalam, masih di rumah, di dalam, ikan jamu, nasi jam, ikan jamu, nasi jam, ikan jamu, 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 Puput sampun Sang Hyang Dharani masolah. Bénjang pungkur ngiring malih ka Wawali. Puput sampun Sang Hyang Dharani masolah. Bénjang pungkur ngiring malih ka Wawali. Bénjang ugi Ida dadi ngampurayang. Janten sampun tan sida lirayang kayu. Bénjang ugi Ida dadi ngampurayang. Janten sampun tan sida lirayang kayu. Puput sampun Sang Hyang Dharani masolah. Bénjang pungkur ngiring malih ka Wawali. Puput sampun Sang Hyang Dharani masolah. Bénjang pungkur ngiring malih ka Wawali. Mugi-mugi Ida Dané ngampurayang. Janten sampun tan sida milayang kayu. Lédang mugi Ida Dané ngampurayang. Janten sampun tan sida milayang kayu. Nanang tuni suba ngraosang panunggalan panca. sida sampun. Prasana kita Ring Taman Sari. Sampun sida. Sabar, sabar.